sin so de an á chum ceist a roioine chunas mar hána si isteach ar san a gaig agus ar atóga tú le gaig an bhór tú agus trí gaig agus mar sin de. Well, níor tógu le gailge mé agus níor imime mé an bhunscoil trí gailge nó le gailge agus go fiornach is mar dohar a laiad gailge a bhí dinta going sa bhunscoil go ná bhunscoil trí bhéirle gur thug móintear cinenne gur heastar daigen chun cinál cochnamú dhéanamh sin, so chuú mé go dtí an dar le bhéile Coláiste ón bail an bhóthar trí gailge. agus is go bhfuinm dolisteach an níor a focail gom níor mé rud a bit a bhí duine bheith rá ar fear rin seachtainna ar a laiad cúpla mí beidir. Bhí le dé tá mé a bheith chutha go Múnich nó go Athens agus féin chumá céine. So tháinig mé ó cóhéics gan réigen a difriocht idirtá agus níl a bheith rólas gom go dtí a bheith ag féin ó tríhilge go thomláin. Mór an am sin le kam adwal. So it's black clear who ní as an air her who no? No, black clear. Go me bhunskoil nó léire agus iarbhunscoile gaelcholáiste agus an sin bhog mé siar agus rinne mé tríú level for my scoláireacht chun chuid gan stuff tríú level í gna tríban gailge in ollscoil na Gaillimhe agus an sin rih an nuair bhíoh riontábhar dámh na ná so dair le an achtamíocht an dhéalagar dhéana trí gailge agus gailge mar ábhar so agus bhí matematic ar fáil trí gailge freisin. Agus so sin cinál an cúra. Agus clí tú leis an gailge ar ní rá an mástrucht garimúil an dip mar bhí chánig an níra sin ar fáil trí gailge ar fe beidir scóblion na ní sin bug nach scóblion na ní sin. Ach choman sin ag múntúireacht mar bhúntar gailge ag gnáascoil bhéirle in mhuió agus an sin bhí obair tarlú sa cúra chun Coláiste na Coiribe a bhunú deirinn na nachtú é tús na níochataí agus bunaí ionann i man fómhar ní deagníoch dó. Agus bhfuair mis na job sa scoil mar bhúntar lánaimsirthe sealadach. Cé gur postbúin a go mar fe sé blian a rih sin a gúnda eile. Dá mé postbúin chun dul sa chans mas meile. Gostá go gaá dul sa chans mar ní raibh siad cinál ní ra cinú go bhharthach na scoilní ag an. No, bhí tos suas síos síos níos mó na suas ag an scoil na luamhlíad a thosaigh an scoil le déanúir agus bhí an grúpa sin ar aus agus deir go máile tá chuide go sin I teimnig fein was sé le gail genis stoi go de bordal ar a dá scór chuid gan grúp déor sin a hosa ach taréis cúig bliana nar bhí an cúigú cóhart tuisteach ní bh chuig cechan ó chuig dó duine scoil amláin agus an nó ní a bhéin artistristal amach an taobhile go fáil ag go buinte sin agus is achananta sealadach go bhí ann agus go deban hí níos móna bagart hí cinenne nó bhí an rinne doladro cinenne chun an tachananta sealadach sin a haring siar asharing agus bhah cead ag an méid ítrú bhíiste aber clíocht nó ach gan in drameile thuirteach. So bin níideag sin man fóver deir fóver ní go sé so hána Green Africa ag an am sin for man glach me an post mar príomide ag an am sin agus bhí cúpla bliain díana goin chun na hifracha thuirtear céad agus ar nó tá siad sa bhreis go sé chéad inis. Agus bhí ganú trí gaelscoil go bhhéitú sibh go raibh mar antrach a bhí Bhí réimse bunscoileanna lámhghailge, bhí móscoil gaelscoileanna agus cúpla scoil gaelteachta nach raibh roada ó bháile más máile ag an am sin agus ar nó tá cúpla ceann eile bunithe ó hin sa mórcheantar i mórcheantar na Gaillimhe bunscoileanna. Ní hé an rud céine é daoine a chur ag an bun levéil isteach sa scoil náisiúnta agus é sinna iontú isteach in Iarbhunscoileanna agus lámhghailge. Agus catú cuimrú tá deagín nó éithne dégus dó bheanna an am sin go Iarbhunscoileanna a gcathair na Gaillimhe agus cáilmhór ar orthú. So bhí réimse má rogha má ard chaidán agus ard stair na bantais na scoileanna sin. So bhí daoine cuaramach agus bhí go leor daoine
hí cinál nósbreacht go fánach go bheiceid is cechan éireach le rudaí ach ar nó má ionann golóirdaí cinna go chinál sin déanann sé deacr sna luath blianta. Ach hí béim an a bhór an tús ar cinál caighdeán na Gaeilge ara a bhór go scoláirí, so hí réimse cigar méid an a bheag scoláirí, hí antrach an a bhór de teachta ó chofad a thuail le tuam, síos chofad le gortain se góire ó dheas agus siar chofad le túirí na Gunamara. So bhí daoine bhí cuideach chun níos mó na 100 kilometr ó na chéile na scoláirí. So hí antrach mhór cigar an pobl an a bheag agus hí réimse má agsúlachta ann sa bhéidir screibh an drama bhí ann mar go raibh an simachú héh cuasaí Gaeilge, bhí drama eile go raibh an simachú cinál tugra nua scoile gomach deis rud a cin difriúil agus nua, daoine gur simachú sna halaíonna agus i gcusaí ceol, daoine a bhí ag scoil illustrativach áit nach raibh mór an de rogha ach scoilní bhain leis na pátrún na pátrún Josh agus na religiúir sna hord difriúla agus freisin hí riar mór daoine gur raibh dúshláin ar leithacha beidir daoine gur hahan ar cúiseáin ó cúiseile a bheithe cóhaic an a bheag ring daoine le riachtain speisialta agus ring daoine eile beidir le taithí nach raibh siad sástal leis i ggóhaic difriúil agus go raibh seo mar tús nua dóibh. So bhí an mar a dearm bhí an pobl bhí an déanra beag ach laiste gon déanra bhí se anna ionadaíoch ar gacha bhfuil le fáil sa tochaí rud atá go maith. Agus nóair a buanú ag chéinsois daoine bhí around in the cinál míanta sin ann ar dúsnú ar hála siad an de réir chéile nu an tíir daoine bhí ar son na Gaeilge bhí á bhunú ar dús. Ná bhí an riachtanas aitheanta le rionn blianta mar bhí bunscoil ann le fada agus ar nóta cúpla ceann eile bunithe ó hin. Ach bhí coiste bunithe ann ar dús agus bhí rionn teach simachach. Duine cinenne ar deire gur scoil coiste garamideachas si bacháin, scoil faoin coiste garamideachas, scoil illustrativach agus ar nó tá scoil fós faoin ETB, so faoin bordideachas agus ilúna. So nuair a bhíon coiste dónach coiste bunithe bhíon daoine tá an tumanta agus an dírithe ar múla nó saoláirithe a chu nóí nuair a sin rihrain nó tá scoil bunithe tá an rialachas agus an reachtaíocht agus na rudaí ar fad a stúrann cad a chathaigh bheith ann. Bhí sé sin ar fad cortha a bhaim agus tucha a bhaim. Ach níor cuidiú ar ceall nó ar lár an étas agus an aim agus na mianta bhí ag na daoine mar ag deir an lei sinad na daoine bhí chuir go gasar héine agus scoil agus a bhí buanú na scoile do Roinne bhacha teachta na ní. So mar amach an scoil ag freistal ar na riachtainna sin, níor a bhéon den eile a cuatú seachas a lehéid sin go Roinne. So bhí sé sin tharbh tábhachtach. So bhí sé sin lárnach. Bhí cóhéacs agus caighdeán na Gaeilge lárnach beidir níos lárníos na luath blianta ná mar atá ar scoil atá médaithe go mór. Sa bhéid agus bhí an cóiríocht isiciúil go hainis agus bhí go dtí gábhfuil sa cúideach, so sin fiche bliain a rá. Bhí an scoil le bunscoil seanbhunscoil le tuigíní timpeall air agus an sin a gobar as tríát tionsclíoch agus an dábhlíon deirigh an sin ribh an scoil nua bheith tóca. Bhí gábhlíon omláin trasna na cathrach ar lóistín is scoil Bhéarla. So bhí sé tharbh deacr ó thaobh an chóiríocht agus an cinál an atmosfér fisiciúil. Agus é sin aitheanta mar sin hiige mór an dúshláin agus an riachtanas a bháin le bheith cinnte go raibh gach rud eile níos fearr ná céad faoin géad chun cúte bhí dhéanamh ar na dúshláin agus ar na míbhantáistí sin. Níortha go cóir an cinál cóiríocht sin tuismitheoirí ágóras
Buinte nu. Yeah, I mean, the Shomra Bunskola, so sin la, sin Shomra Caracani made a Carna cover. The Saherlan Agman of the Anonsus, La Indania, the Dush and a Hogal, Beta Tree, when a year of age, be rang on the Fihedo, Fihcar. So we over the range near a vein, Shomra Amador of the car, near a vein, Shomra Ali in the car, the Lachish in the going. So we is Shomri Bunskola. A one of the own fa often in a day. So, nor a commissioner and skull the shopto cool shomra bader. Agus ga young the gak over practical ga yomra le agus iad kid could a cushion octo cool no kids the gem made their carnock agus VG shafai who caracani made their carnock margana spas. Similar. Agus Louis two wagon two scarel. Or keen the teach mahori come actually come back in school lesson gwist the garment it offers up keen sheet fresh and come actually incredible or shouldn't have gone off and shosh and no well tan school near father well more on gak school ta san Arnold Gaillimhe il shredbach so ta falter of gak creative Augustine gani shredif whereas na school yella go practical tash the new era 3 project in our garloia which had muini here go homeland marathon oh hey four because way fergenty again Kanye Thor because like a bubble but ta on unerach is unerach free project will say fall done football shaw unerach 5D le board banish the rare so board banish the San Arnold Gaillimhe mar no HB marathonish the corridori Cathair agus Kunde mas counter Kunde Cathair the so the corridori Cathair Dina the Dina on VC on Gosh Gaillimhe corridori Cathair in a mask Dina the more sale social sale culture car a can angel ocean the on a bonscal in a long gaelge agus ar no na ganaro the tishmori will for agus agus freshen Dina the Kangalistaka condition Udras was run about the freshen. So we are Ervalakan Hinevok sneak stock go furimul agus ganyaverimul le sale the Gaelge. Con takyot na nina agus na nagras shina all ak con fasacht a chohu gorevad spalaun agus gorev she le meadu agus le frastal a bubble in balapis let na go beit vision agus model leis na haigereachtaí sin kind sort rudí a rinne si chun an sní me sin a sois a orbert is stocha. Well is canal rud janúnach cadref idir agrioch dúla the account chakas gonjarna siad ein rud sunrach so mar hampla the ruddy social a the cashul like a scubanum the quiz boward gach blian tracheg and think count the sagahar the ruddy social agus the tudras intak con takioch the hort of shoot an tevele an shin Margaret skull on regen is sagahar na blianta sin the muinter ilan áran in an isman near a bhunú in a seer the skull only de gochto sé capab suas godi chasta shosra so vi na scolari sin a dollar lostein no a dollar skull chonige so count with the rinne lush the Coiribe on head lean black tehe na nina the groscolary acu golas na Coiribe agus gur gaig mar hang go baile agus the couple plan gest flach chin le chud gona scolary on a hilan on is go beit scoil clash na Coiribe shach stol go two mar hampla skol chonige so sin dimensional er no tar rinne galtachta on amsin ag the rinne galtachta ag muinú nis gamer sin an kinál remote area grant agus leidi agus in sin treis couple blian de sin mar vi la Russian scolary as áran kinál lostein agus frastalach los na Coiribe vi mar brandú nach nearne sin kiel bechearcumach an muinú sin dolle troelle so bonniú an scoilin in ismaan
agus méid ionnscoileanna na sirs, bhí scoileanna smór gcónaí sus go dtíon deire go háirteist, agus iontaí ón rud trí mar eis agus bhí sa láthair umláin ar an Ileán ach úsáidú an teirigid a bhíocha chahabh chun scoláirí na Ileán thógáil amach chun daoine ón mórthaí ar a thuirteach, so tá trúchas scoláireacht á mhaoinú inis ar na Ileán muoinithe ag rinne gaeltachta agus tá GRTB an TV áitiúil an teagúil me fostaíhecha tá muide ag muirsú na scéime sin go náisiúnta ar son rinne gaeltachta mar slin áirtrí scoiletá siad is tríorhon scoil faoin TB atá. So sin sampla go cheangal fánach ar bhealach a bhí idir an víí ag an am chus garimiide chuis agus rinne gaeltachta nó an borbanistíocht agus rinne gaeltachta agus as sin dorbar agus tá scéim atá is mar scéim náisiúnta agus go deimhin le cúpla bliana nuas tá an dara scéim áit go bhfuil ceirichéad scoláireacht gaeltachta amronna ar na scoileanna deis an gáchéad scoil deis go náisiúnta agus tá GRTB agrú sin freisin ar somrin na gaeltachta ceirichéad €1,000,000 atá gceist sa scéim sin le cúpla bliana nuas. So thosaigh sé mar rud neamhir i múl fánach ach do bhhar go raibh an cheangal leanúnach sin agus an sin ar fear blianta duine gona caitheirligh a bhí ar mór banistíochta bhí post sínsreach aige ar rinne gaeltachta, so bhí sé sin ar an máir ar fan beidir 8 blianta agus bhí duine eile rís as rinne gaeltachta bhí an lárnach in san coiste bolíthe solaroscail an scoil. So tá an géad lá tá an caidrimh agus comhaidbrú agus cinál cóthú scilline agus ólas anúsáideach agus anhhad don phobal don scoil don ETB agus go deimhin don Roinne hain. Agus an tain na daoine ar na scéimna sin go láscoil ní sin sa gaeltach nó díire. Well an chéad céim tá scéim sin gona trí Ileán, so tá 10 scoláireach bliana i gach ceann gon trí scoil sin in siar is meán agus in is mór. Agus tá an daoine ar fud na tíre í chun rinne gaeltachta sus le €2,000,000 dagad lóistín. So ní leon costas arthóg seachas an bád bhaile cacaicís agus train or whatever. So ní leon costas lóistín artha. Agus tugann sé sin trocha scoláirí isteach ar na Ileán rud a chomhraíonn leis na scoileanna mar tána hifreáin a bheogus na scoileanna mar hiigete. An scéim eile is tro scoil donna Coláiste saora, ceirichéad duine as na scoileaní bochta agus seo clointe go hondúil beidir nach mac an tacmhain acu nó an targad nó an teolas acu chun daoine chur go dtí Coláiste saora trí hainge agus tá éonar ar bit in an sús le dúshláin duine a cheola agus tá sé oscailte do gach scoil agus tá ceirichéad áit míhéad si go fád lán don saora se. So sin sampla is dói don cinál comhaidbrú agus an buntáiste bhain le comhaidbrú mar deireadh a bhí ar fápéir an a bheog agus fánach ach do bhhar gur na níana maithe agus cíalmhara ón údaras agus an Roinne agus an coiste garimiide chuis agus go deimhin an scoil hain tháinig forbairt ar na rudí sin agus tá hain ag pléiles na rudí sin chuid bhá hin. Agus déirs na hochtáirí agus náchaí a tús na náchaí sin fleitú an sois an chaáibrú céir faoi cinál beid ar deacrachtaí nó cheana agus ruí mar sin le. Yeah, just second one, just doing a caffeine over shop. Ceann gona dúshláin luamaigh cinál eclectic mix bhí éagsúlach an a bhór go háirithes na chéad tríchear a bliana nuair a bhí 23 duine sa scoil agus bhí tuairimíocht an a láidir faoi rudí éagsúla ag cuidiamh sin sinna fá go rána siad cinál rud pílóteach mas mala. Bhí cuide chu bhí daoine a chunig mar an chéad scoil beidir nach raibh faoi scáin a hagla sé ar éon bhealach. Bhí daoine eile a chunig é mar an seans chun scoil nua tradiisiúnta beidir idir lúbíní catlaach a bheith gaelach agus catlaach. So tháinig an éagsúlach tuairimíochta sin an láidir leis an scoil ag ag bord banistíochta agus nuair a bhí rudí ar nós ní raibh an taine mar ar ag an ámach nuair a bhí na tapicí sin á blé ó thaobh corchuige idichais corchuige sóisialta agus ní raibh sin na gcónaí éasca agus go minic bhíoh oring meabhrú doing féin agus do gach duine a bhainling
an mission a bhí going agus an réasún detra a bhí going agus go bhhéiteach plán anna leathan go politúil go fealsúnach ó héobh cuasaí creidimh agus religiún agus sochólaíochta a bheith ann ach go bheith an cótheangail ná an teanga gaeilge agus an tideachas an tomideachas trí gaeilge agus go bin an nasc agus nach raibh éon cinál únéireacht éonar ag éon faction nó duine ar an rud go raibh an scoil mar scoil don phobal muoine héag na cáine cuairdaí oscailte de chách agus fáilte rih chách agus cosantach ar chách. So bhí beidir breúaring chuid go nuairdaí sin a rianú amach ag am nach raibh sé mar gná an nóspeach. Tá nuairdaí sin ar fád ann inis tá polisíthe i gach scoil maidir le gach ceann go nuairdaí atá lúte gom an sin. Ach trucha bliana ó hin ní mar sin a bhíoch. Agus bhí oring cuide sin i dhéanamh chun nóair a bhach daoine ar fáthíomh de thuaidm láidir go bhhéit a bheabhrú dóing hain go binne an téma cuitin a thuglaí chéile muid. Agus ba raibh sé go bra gomach tuairimíocht anna dhiafhrú le daoine agus gomach seasamh anna láidir go ach náthchéalaigh sé sin go raibh duine ceart nó mícheart. Just go mar éagsúil. Tá ceist am at dá náí ach go mé rithe an lethir so náid ngáil nó éisce. Come on, Barney. Okay. No. Yeah, spéisiú bhí tú tréis leabhart an sin stága faoi an pobal thart ar gáile agus mar sin de ceir faoin sois an glúiseacht níos leithne nó gaelscoil nó naigreacht agus mar sin de cén ráil a bhí an sin nó cén nascaní bhí an. Yeah, well bhí ólas cinnte bhí níl mar rá raibh éon ról lárnach per se I rinne scoile nó ar bhealach fuirimú. A ceann go dí rinne mar in san dara blian thosaigh an scoil, thosaigh Coláiste Coiribe ar cé an chladí sa sean piscatorial school an sin ag na Dominicánach áit gur scoile buníú le ling a horta. Agus sa dara blian an sin níarach siomraháin going sa fuirimh sin. Sa dara blian sin bhog an scoile amach sean bhunscoil ar bhór thuma. Agus an ceann go dí rinne mar láithreach ná thugam mar spás ifige do gaelscoileanna mar bhíoh orthú ag an am sin Gaelcholáiste san isis. So bhí ifig réigiúnach acu laistigh an scoil agus bhí sé sin chun taú le glúiseacht an Gaelcholáiste mas mála ach bhí cúis practicúil agam leis chuir sé duine fásta breise isteach sa bhrignamh rud a bhí tábhachtach is duine breise le gaeilge isteach sa bhrignamh rud eile bhí tábhachtach ag an am. So bhí ifigach réigiúnach acu an sin ar fe beidir chuig sé go blianta ag obair an áit sin gotí gur bhugradí a raig agus rinne si go suchraí a héin agus mar sin de. So cheappas gur thug sé sin buntáiste practicúil ach freisin chochaiste cinál caidrih léithúil leis an mór angraíocht
gaelscoileanna freisin ar nó bhí an scoil mar bháil go gaelscoileanna agus do chunrann na Gaeilge agus cuidhá go na daoine páirteach leis na heagris sin ar fad ach tá peachsús ar an pointí go man sin nóid ó hen cé go raibh daoine ag lé le cuman luathscoil forras na Gaeilge nó chunrann na Gaeilge nó Gaelléin agus na heagris agsúla nuair a bhí daoine ag teacht le chéile i ggóthés na scoile mar irin nó mar hisismóidí nó mar scoláirí nó mar chuoine eile den fóbal a bhíh lé leis an scoil bhí siad ann le hata na scoile in san cóthés sin mar tá daoine bainteach le gachsort agris agus bhán daoine nach go bainteach léon chuid sin go bra ach chuid gon dúshláin ná nuair atá scoil nua agus gur cinál cóthés nua é sa gcathair ag an am hí go leor ammaní gur bhreatham ar nos bád ar bharige a bhí a chatha ó hon go ton le daoine gur an bád a haingt ó hon go ton ar síos bóthríní áirithe agus bhí sé ní raibh siad a gcónaí soiléir beidir nó tuiscinach cén fánach féitach an scoil é seo a dhéanamh nó é siúdaí dhéanamh nó a eile dhéanamh agus ar nó má dhéanann scoil na rutaí sin ar fad ní bheith géanaideachas sa tarlas sa scoil. So is cuibanm rutaí anna le ar fear riomhá blianta bhíoh an scoil anna fáteach in san bailúchán náisiúnta go chunrann na Gaeilge dhéanadí sin bailúchán ar fud na cathrach is fach agad mór €1,000,000 plus ar an lá bailíthe as go cinál comórta idir na scoláirí ach tréis roinnt blianta sin bhí ná sin tro blian óhan bhí daoine ar bhfuil cén fá goach daoine atá chur ar scoil a mthar an tráid seastatí mo go siopaí bailú airige a fan lei. So tá le tá sé leharthe go leor ach hí lúhaid leis na heagris ar fad a bhí ann mar níor bhéon bhealach eile an éibrach rudaí. Spéisiúil agus mar leis an méil bainisteach de sin cén cinál daoine a bhí airnú cén gréad a bhí ag an méir leis na hídí agus leis an bríomhid agus mar sin Yeah, well, form se gcónaí bhí gcónaí sásta leis an mór banisteachta mar dearan leith tá ról difriú le an mór banisteachta ná mar atá ag fuir na scoile. So tá príomhide mar phríomhide bhí mé mar rúnaí don bhhairt ach hiic mé freisin gur fochuiste a bhí sa báir banisteachta san ar na VTB den báir DTB féin. So is sorachtaíocht nuan is faoine ETBs is Section 44 committee at the sin. So sin fochuiste gon mór bhhairt. So bhachtúris go raibh an bhhairt sin go dtí an bhhairt DTB freisin nó ag an VC ag an am sin. So bhí sé sin an úsáideach. So bhí cuid mhór de cóirleoirí cathrach na Gaillimhe ar an VC ag an am nó cuidíomh siúdaríist ar an bhhairt scoile. So is cuibanm gur raibh láscailte a goin muchéad bliain mar phríomhide ní agníomh go sé tháinig ceapra den cúigear teachtadála áitiúil. Don go dtí an rud gon dáireacht ag iomlán ar iarnán dánig rud nach saolófa agus mar tháinig an chéad din agus an dara din an sin chuin scéil amach gur a bheith agus bhain sin agus chéad eile VW agus é an freisin. So bhí ceapra den cúigear agus hiic mé ag an am sin gur achfan iontach iad na cóirleirí cathrach na cóirleirí conde agus go deimhin na teachtaí dála agus éon seanadóir cénach bhfuil dáilcheantar acu éon seanadóir a bhí bunithe sa cheantar agus éon buil iireachtais seanadóirí agus nó teachtaí dála gur raibh Gaeilge a dul bhí dí spáú le gcónaí gur dtí bhíoch an scoile gur a dhéanamh. Spéisiúil so bhí ar bhá bhí an taobh folitiúil takeúil ní raibh an takeúil agus úsáideach ní raibh thar an trocha bliain bhfuil méid lé leis an rud trocha bliain mbliana ní cuibanm aon uair gur bhachas an choras politiúil mar bhach nó lenkis is cuibanm Casta le Micheál Martin chas me le Michael Dean ar bhí sé mar airgalteachta chas me le Bat O'Keefe chas me le gach ina duine díobh in inine ag gur an forigh a chorchan cín hána blianta agus bhí ar fad takeúil go bhfuilm tháinig chuide chuig a scoil is chomide amach go dtí cuideile díobh and
bhí córa seánagus gur taiprit na córa seach. Níor bhí me ansást bhfuil sé trééis gábí is a dé, so sin chudhá go fithe blianaisteach. Nach ra bhéon cóirlear carach nó cóirlear chunda ché gur an scoil sa gcathair. Nó éon teachtadála in éon chuid gon cheantar sin gaile hir, gaile heir, nó éon chuid gan áit béach éon scoláir a bheith teachta go scoile. Nach ra fismaach go dtíar cat bhí tarla leis an scoil cat bhí testáil chun an scoil chun cín, agus ag an amsin bosí agus fuirig na bandárá a bhí mar go agus tá sin ar fad dintanis. Agus ceir fin sin an cáras pólatí ceir fin cáras sois na rinne agus Bhí cadrih má gcóí leis an rinne freisin, but bhí an cadrih sin an dhéifliúd mar go minic ní bhah an rinfáilteach ra bhéanaan for politiúil, ní bhíon mar tá job in bh agus ní isdóí nach an sin ní sééis go dó bhéin ar atá dtíine cortaí ciúisteach agus ag glór ggólas agus i gur úsáú ar céirt nachfuil dinta ar céirt atá dinta maidir le ceistre. But ceann go na dúshláin, beidir go sé fásaíthe inis ach cinnte fithe cuaig tro go bliana ní a bhéon tuiscint ag an rinn ag an am sin I mhuiide na san riochtanis a bháin le tomaidechas nó le cóhéachs idechas lámhaige. Agus is cuihann fiún ar a bhí an scoil nua a bhartú agus leanse sin ar fa déimlíana agus ar dús bhí scoil le bheith ann le haid 250 agus sin 350 agus bhí muid ggéir an ardú mar bhíon táimige mas bhíon scoil méadú agus ní an rud dinta agus beidir gur buntáiste inis nach raibh sé dinta nó bhach an scoil dinta de slám tigíní taobh muide. But is cuihann ifigigh síntreach sa rinn ag ráling, bhach sé sin rómhór le haid, tá scoil nua dinta le 750. Agus ráling goach sin rómhór, because níl statisticí maithe maidir le aistrú ó gaelcholáiste bunscoile go dtí iarbhunscoileanna lámhaige. Agus ceann gan na fáchanna ná ní raibh an chóireacht ag na iarbhunscoileanna chun ghlacadh, arlas ní le iarbhunscoil ann. So go náisiúnta tá sé sin crin agus ceart, tá sin statistica tá crin ach nach nín sin nach beagán go scéal. So bhí obair mhór a ggéir a rudí mar sin a chreid agus ar bhealach bhí mar bhreama hingrama trid go minic in statisticí bhí den éigen a bhí ceart ach a bhí ag míú an rud mícheart, nó a bhí ag míú picture nach ar bhla gnéachar. So bhí oring go leor aibre a dhéanamh, so mar hampla ribh an achtamhain le iontralscoile an achtamiontralscoile. Is cuihann ag tráháin bhí 1,600 duine ar na listí feitheamh gon déimlíana amach roing. Agus bhí mise an mar sin bhád ribh ein chaintear GDPR nó leid. Bhí mise an a haisbáint go raibh 32 duine ag ís raibh scoile le haid bliana éigen chláiriche cé nach raibh sé fiúaní ná bheag go fós. Agus bhí ná goach si de ranga trí goach an 32 sin suas ag 100 agus bhí blianta cuid gona blianta bhí 150 180 duine ar liste agus ganach trocát scoil. And agus ar bhealach bhí beaggus fiú a dhéanana sin cuidhá ag an rinn mar bhí rá ach tá spáin na statisticí ach nach dagan nach níos sam sé faoin géad gona dtíine hain go dtí gaelscoil díochnaíonn siad a ggóhéachs lámhaige dar a libh. Ach sin dwar forward na hart na tír ní len atladal. So bhí ort, bhí ort de chosa ar dala agus an dófachar na bháin le go digfhí sin gan trachtar fiú gnéantó fi leat. Agus rinne mar sin ach thóg sé sin obair hána blianta obair leanúnach léile efigigh ag gach sort level bhí mar freis na coibre le rinne gaeltachta agus bhra mé uaireanta beidir nach raibh in ar fáilte bhfuil sé ó héamh na rinne idirchuiste go raibh scoil a bhí más mála faoin máthair rinn idirchus I dagháil agus a pléil le rinne gaeltachta mar bhíon scoil sin pléile scoirí gaeltachta agus tá scoil hain go déobhann inis sa gaeltacht. So sin áit sin spás beidir go dastaí an breis ibre gomach
rudí a bhaineann le cóhéagscoilteachta beidir níos lár níos fibe casíhidís go síhidís gnéata átéig an gur féidir freistal ar gnéithe ar fad seachas díreach nó rudí riarach an scoile. Spéisio, agus luath tú stopas statisticí agus toid agus mar sin de an raibh sé níos éisce dul a bhaim ar an Roinne treis bhunú le héadí cág agus bhí tú ná tágatí ana do toid agus cuasaí statistics. Bhí ach ceann go le dúshláin is dóí na hagrais ar fad formar na hagrais gaeilge tá si ar fad muoinithe ag beidir Roinne Oideachais nó Roinne sa stát chóras. So tá si sinní tain ní siad go thomlá an neamhsplá ina gcuid corchuige. Ach bhí sé níos éasca agus bhí feasacht ag feabhsú agus bhí cóhéags agus rudí fiúan an discourse atá tarlúinis le rion blianta faoi scoil neamhsplách versus éanad agus céim fannach níanach éanad agus gan éon tuiscin ceart ar cóhéags go changólaíoch agus mar sin de agus gur gá spás ar lethe bheith glíine a gur féid le bláthú trúthaig agus má tá tú spás vescithe just ní hálíonn sé béir an tan cománta agus is béir le bheith ann. Tá sé sin níos dúshlánaí agus tá cinál riochtanis an sporán i go mórtas go minic leis na riochtanis teanga nó na riochtanis cultúrtha nó cóhéagsúla. Agus do haí hain ar le hainid sin mar ceist cinál chigadach é stácha ní oibríonn siad nó an oirí an láid. Well, tá samplaí go bhfuil éanaid go bhfuil riarmór scoláirí tá sam go ceann an deisgurt fíorheisceart tíre agus tá rion céitán tá éanaid eile a doscail agus nach chuil feimú hiile. So tá gach sort eisbéras gur féidir fechaidir agus gach sort statistic gur féidir a haingta sin ach tríd is tríd má tá dámach gaelscoil faoi scíán máthar scoile agus na gasú ar fad meascithe lí chéile ní écinn gomach éon bhláthúdanta ar an airnáil gaelscoilíochta le 5 bliain an nuas agus chur sin ar thaobh amháin agus sinna ceappa gomach sé áráit sa dar levéil dul bóthar eile gomach scoiliste scoil 68 duine an go háirí is na luath blianta beit na machána 5 duine agus gomach sé den an a gcuairm dhéanana trúthaige agus arcumútarí agus gan na struchtúr gan príomhoide gan na struchtúr a lícachdóibh bláthú agus tá tú ag bra go thomláin ar phríomhoide na mátharscoile príomhoide an scoil Bhéarla chun a bheith tuiscineach agus an lánchástan atá tá tú agsúla go leor le bheith le an éibrose sin ar fad go héifeachtach agus tá samplaí ar fud na tíre ná éibre sé go héifeachtach cé go bhfuil ring samplaí gur éibre sé go maith freisin ach an seansa tear atá ag scoil a bheith éifeachtach mar gaelcholáiste nó mar cóhéags langhailge ná a bheith mar éanad ní mar éanad leis go scoil eile ach mar rud féin hasamhach gan éon cóhéags Bhéarla leis na gheata. Luath tú an gaelteacht an sin agus luath tú go raibh roinnt daltaí gaelteachta is a scúil freisin an raibh aon seánach ar ag an policy gaelteachta iadach sé ar an leibhéil iarbhunscoileanna nó an cointear sin chunas mar a hain. Tá sa béid a scoil an scoil go fisiciúil sa gaelteacht agus tá si istis a scéim na scoil ní gaelteachta. Wat bhí an scoil a gcónaí mar gaelcholáiste. Le an difriocht is dói idir scoil gaelteachta agus gaelcholáiste na gaelcholáiste tá sé bunithe le bheith mar gaelcholáiste. Scoil sa gaelteacht is cinál timpist tíreolaíochta atá agus tá cuid mhórdíobh sin anna láidir ó híobh na Gaeilge agus anna dinghailte ó híobh na Gaeilge ach tá samplaí freisin sa tír áit gur timpist tíreolaíochta agus beidir nach raibh an spreag teanga choláidir leis an scoil agus
agus ar nóí gur féidir an tanga tagasce acu le bhóta chuig go faoin an géad plus a héan. Agus is buntáiste go scoile bheith mar gaelcholáiste laiste an limisteir gaeltachta tá chud is go dára go an sin. Agus an gaelscoil ag den líntí eile an sin an raibh séas an áchalíon is an raibh tuiscint ann faoi rudí bhí atáús sa gaeltach nús na sé chunda. Beag an éigen, bhí is go bhfuilm go leorcaint faoi bhanscoil feriste ag an mar hampla. Bhí an líntse gur mó a dtí mar bhfuil tunnach ar na an chud offshore a bhí going héim mar le muinte áan, agus tá tháinig Africa suntasacha an sin, agus bhí an choras a bhí an sin ann le sugra se álaigh le 23 bliain roimh sin gan Africa. So tá sé sin Africa ó bhun go bar ó hen agus ar watha leis a bubal sin. Bhí cinnte ólas a going ach ní mion ólas bhí cad a bhí tarlú in áitiníile. Nuair in san rólatá go manis le scoilní tá 13 dargad scoilní ar Uileán, tá gréasán de na Hileán tá mé ar a mór náisiúnta go chomhdháil Uileán na Héireann an Islands Federation. So tá gréasán Oideachais ag na Hileán freisin tá 2 ar bhunscoil ar Uileán, agus tá 1 nó do sin go bhunscoilní ar Uileán na Héireann, agus is scoilní Luann Gaeilge nó go beagnach Luann Gaeilge na hiarbhunscoileanna ar fad ach is scoilin hart ar leath agus leath beidir na scoilní bear le brethar cintiile an ar bhfuil sé. Ba ceann gan rudaí just chun heiste agart go díreach a bhí soléir ná go raibh áitiní ar nó san túlan agus Alban agus áitiní eile i bhaid níos fearr sa spás sin ná mar a bhí muide. Agus bhí go leor le fólam ó líntí eile maidir le Oideachais ar Uileán mar hampla, agus sin Oideachais Gaeilge ar Uileán freisin. So tá pucáistin in Uileán fógartha ó 2018 agus tháinig sin rilí dúir brú leanúnach a chur an grúpa ar an stát choras ar fe 7 go blianta. A chud mhórta sin bunithe le scuibhnam casta le chud gona MEP sa Bhroiseáil faoi sin mar hampla. Agus na deacrachtaí agus na córas a bhí éifeachtach gan éon chustas mór airigid agus cuide sin a lorug agus tá cuide sin a going ach níl sear fad a going fós. Céad na deacrachtaí mar hampla tá sam go raibh na 7 is 8 bhí cá nasca ar bun ar scoilní ar mórthír freisin agus tá ceistan líon mharthanachta ann nach bhfuil agus céir sin éagsúil ar na Hileán agus ar na mórthír agus. Tá an choras tá éidir mar atá go an muoinú airigid agus an leiríd fórne in Oxford tír tá sé bunithe ar headid. So fáin tú X-méid euros per scoláire agus fáin tú X-méid euros le tagas per scoláire. Bunscoil, iarbhunscoil cuma. Agus is choras náisiúnta tá seléir, se Harbh seléir, so dá réir dóide ar bhfuil sé féráilte, ach tá sé bunithe do scoilní atá ar a laiad meánach mór. Agus an áit go ditan an choras síos cuid mhór ná is scoilní eisceachtúla iad na scoilní ar Uileán dúrcha beagas atá siad. So mar hampla tá scoil ar Uileán Thoirí iarbhunscoil as tá 6 scoileoirí. Ach tá 6 sin beidir th 4 bliana beidir th 6 bliana nílas go scoile. So tastíonn sa láthair ins na hábhar ag na leibhéil agus tá costas mór ó hí múntuireachta le sin. Now, fáin an choras éarnach an Dakar é sin a ebrú nóair atá kind of a tosaháin bunús 19-1 agus sin an cinál an tuiscint chorasach atá going. Now tá bhíorín trodí beag excursion so but ó bhain, so ceann gan rudaí a tháinig isteach mar hampla 2018. Now bhíoring an popéireachs chuir chéad a thaispáin an costas breise, ní mar caiin faoi bailscúis, just an bun costas breise. So mar hampla bhí tá 5 scoile gomsa am choras an seola GRTB, má tá duine le teachta chur service nó stuff isteach a photocopier tá complicéidir se, céad €200. But má tá ar Uileán bhí se 800.
because bhachan den éimithe an lá. So sin sampla beag fánach, so bhí ar an chuige sampla gin chéanál sin a chuirdi chéile. So mar chuid gon podcast a hánig staach ábhí sáteag. For na scoilnaí, for na scoilna an leirín targad bunaí ar headid, agus for sin 50,000 euros knap him sa bhreis. Rud a rinne difrioch mar scoilna beagaí. But bhí blianta ibde chun rud go fánach sin a bhaint amach. Agus bhealach tá sé mar an ggéine, achraíonn rudaí an a bhd sa tíir seo in Arnall an Oideachais agus in Arnall na sláinte. Is córa siad ó híomh riarachan agus an réaltaiste a bhogan go chana bhd. So éon athrú atá teacht be sé 5 bliana plus ar an meallachaisteach agus 5 bliana á leabún ar atá síiste, but níl nós ag ranna áirithe beidir an dáisiún sin go háirithe bóga go tapig mar gnános. Now beidir eisceacht sin nuair a tháinig muintir na Ucráine gan chuine bhog an stát chóras an Oideachais san áireamh go hana hapig chun gníomhú agus feicim an teachtain seo dealún caite bhí mar ag fógart ar 7,000 duine tosaí ar scoil, 5,000 sa bhunscoil agus hartar 2,000 go leis an iarbhunscoil le 7-8 seachtainna. So sin daoine tá tosaithe ní siad a cuatú áta siad a stit sin tosaithe ar cúpla míle eile le tosú agus mar sin de. So sin sampla de córas atá an boga go tapig nuair bachá, agus sin boga go tapig tras tíre gach Arnall, gach Cúndaí, gach cuid an córas, but go minic bhrá mé le cuasaí na Uile mar hampla bhí siad cinál out of sight, out of mind, bhí siad offshore, bhí omid ina dúirtlam gad bhí mise san áitin agus ceap mise gro se go hálinn, a bhí siad san an dónach ag an bhríon bhar miúd. Níor an cónaí anna gobar an na marachtal an sí an gíomhre. I ggéar a fudna áil go dal le héit sin go scoilina. Now, tá sé sin mar cinál fóthachar don cóhéics lá Ghaeilge. Mar má tá tú san Arnall lá Ghaeilge, tá tú ag tarint as tobar tá bhaid níos tannaí ó thaobh múntúirí agus múntúirí atá inniuúil sa Ghaeilge, agus go minic bíon rogha le duineh a dógad tú duine an duine le Ghaeilge éige nó an Ghaeilge sár, nó a dógad tú duine atá go maithaigh an ábhar. Agus foiil áthar tá sé dechar in den áil, mar just pas go múntúirí agus má tá tú gúirtu tre Ghaeilge, tá tú stracha, má tá tú a gúirtu tre Ghaeilge le dul gobar in átíar búta nó ar Uile dóíonta bin. So, sin chuid gona deacrachtaí a bhí a riamh ach tá beidir níos measa inis. When I fábre sin beide gan trí blian in Clair and nach bhí si lurug duine mach sin vi sé dul dakar dáh ein jaall. Agus támuide treéis post mar bhúntraach le bhaide a ógur 7 nuaire ina sir trí bliana sér. Bhí blian omlang gan múntóir, bhí rós agam sa doghine bhí gúnaíocht dul amachar fe 7 gan as na scoilna difriúla a bhí going. So bhí na múntóirí sasta sin dhéanamh. Bhí an deachar gon scoláirí éon sort leanúnachas bhí 5 duine iní chéile acu ar 5 seachtain. But bhí or an rud éigen dhéanamh bhí sprútaí heile duine acu. Stocha bhí céir lena muineann an líon bheog sin múntóirí Gaeilge an níl siad a tachtrí na chláistí Ileúna. Well, múntóirí atá inniuúil sa Ghaeilge chun ábhar speisialta dhéanamh, so paintí múntóirí ámadúireach de mitleúireach de Gearmáise, tá tú lorug na speisialtachtaí le combas múna tre Ghaeilge seachas múntóir Ghaeilge per se. Tá sin níos éasca sa bhun le bheith. Tuigim. Agus ní bhaine sé le cinná béim a legan ar sin ag leheh legan san tríú leheh nó caiún múntóir an réha sin igen. Tá cuasa nua a limnach tá cuasa nua Pats DCU, so tá tréis blianta á lorug tógann sé cúpla blian dul tríd an timperí le go mbeidh sa láthair amach a dhéar mar aigen tú. So is oberválaí. Agus so could just an gceist sin faoi scúlnaí an mháthanach beidir an mháthair nach raibh siad
nach lehéí letar scoil le a chalí bhí bail le go nuach sé de cúpla mé nus ceir é de thuúr me ceir de scoil an warnach ann fiú ar mór hir tá an gúil na hián eisceachtil so mar caihí scoil a bheith an. Tá sé simú, tá na réalacha agus an réalachas agus na statisticí agus na choris heh bháin. Agus an sin tá na pobl agus an daine agus an freisin tá cinál ceist gaeltochta céanachta agus éireachta agus ile agus ile snáibh an taobhile. Agus is cuiban lom le cean go a pointí a bhí méid inna nóair a bhí na deacrachtaí agan mar hampla na hián. Na offshores níos cain fao níle tricála ní mechan leabhart faoi scoiléanar ar bith. Le an sampla thugus dúnú an bhunscoil an tainscoil bhí an bhunscoil ar an lascéad in níidir dachan de héan. Agus déimlíonn in íomh bhí an til an fála. Agus an fágur dúnú an bhunscoil ná de réir na réanacha bhí an rénig an am hí 7 units ag testa líisiad units go scoiríortha. Agus is 6 a bhí scoil so dúnú é. An ceangan a fáhanna go raibh laiad sin a bhí an til an ag follinte stóí ag an am anyway ó haibh just déanra. But mar go raibh an cogad damda ar siúl bhí riontáil deisna fostíochta le ardíocht is asna. Agus bhí cuid gon phobal a bheith go nádúrtha ann níorbh sé dams na blianta trochaní go cearcha ceathair nó cearcha cúig. Agus sin ceann gan na rudaí. Now, ní léon duine ag breanú siar a dearthach go bin cinenne má agus bhfuil an tír níos fearr do bhhar lehéid go chinine bheith dinta. Ach tá beagnach le na scoileanna a bhí ar ile an dúnta agus tá beagnach lean na ile gan déanra ag go bainte se. Maithín thar 7-8 bliain. So tá déanra cé bhfuil an déanra náisiúnta just so déanár bheith dearnaí treis ardú tá déanra na ile an treis leidú 7 fan géad le cearcha bliain. Agus ag dul an tromí ceart i gcónaí. So tá cinál ról ag an idirchas agus ag na choris stáit an stáit fóras go generalta chun pobl a chléibh nós. Ní mar caiin fin na hián inis mar saoín se go déile an seo bheith an cás céine in éon ceantar bhilteachta. Mar tá na pobl beag is scoileaní beag iad tá siad leochalach an rud seo faoi inmharthanach agus céime duine agus chattá tastal agus chattá ceart is mí ceart agus is ceiste na dúshlánacha iad a thógan cíoradh chóramach le cinenne a dhéanamh go mé muid ag féchann siar ar an gcinine faoi cheann scór blianta nó leithéad blian ar well actually bin é an rud ceart agus fós ag féchann siar breanaíonn sé ceart. Is ómí cinenne a bhí leistigh an na rialacha nach mar aonan ag féchann trhuinis ar go bin na cinntií ag dúnú ar aníú gur dúnú na hir an ród réúnacha ar fad mar bhí an déanra ag an am sinna bhí a lúsáid ísisiil ach an níis détí grééis an omláin idir bhailte a hán amach na spáiste sin cléimhníthe agus deisiad a churáis agus a cás náirithe beidir tá agus gas ní eile ní. But caiid cinenne an fód a hasamh th am ní ddíireach in the moment mar agus go minic le rialachas leis an governance agus an rialúcháin a bhí ann bíon cinál set rialacha ag duine agus bíon siad gur bhaim gan éon túl rilí ar cattá timpeall an cúine nó cén thora iarmhartach a bheith ag sin ar rudaí eile nó ar phobal agus mar sin de. So sin cuid gon stuff agus luam sin mar is bheith éigen a bhí dinta trína ceir blianain ceapan gur lu gur níos lúna 1,000 gasúir gaeltochta á dógáil le gaeilge. San umla, sa tír umla. So, ceist an a bhór faoi luatú inmharthanacht an sin, tá ceist an a bhór faoi cadiad na céimena umlána cóháite gur gá a thógáil chun taú agus an políoideachas gaeltochta cag na grúpaí sear fad cínte is takeíochtaí sin, but tá níos mó ná díreach na cosa idirchas fin stóla castal tá rudí eile freisin. Sampla faoin na héanrá tá léirscoil sin crackáit an árecinn tú na héanrá a bhí fáchaí ag na sasanní agus sin.
fága bhí de leigh nó srágus úsí ach Cathair nach má se cin céim fága thugtú an dua ar fád dúirtain agus céim cinál bhístá an bhéige is i gcuitne leis muid an cáras i dachas. Well, ceapam go bhfuil freagrachtaí gan ar in ar fad. Cuid going, in san róla tá go manis, tá méid lé le scoilní leis go ETB amháin agus tá beidir míle einchead duine faoi mo chóram ar thaobh na scoilne. Agus just tardaíonn go bhfuil an ETB seo eisceachtúil mar go bhfuil achín gan scoilne gobar trí bhean na gaeilge agus scoilne gaeltachtaí an seo cíndíobh agus trí cíndíobh siúd mar scoilne ar Oileán. So tá cóhéics na gaeilge anna eicáilach an seo. An ceapan go se bhaid níos dúshlánaí go scoilní bhaid níos dúshlánaí go scoilní lán gaeilge atá ag seasamh lothain nó fiú mátá siad an ETB mar bhfuil annach an scoil bháin nó péire bídís mar scoil na gaeltachta nó mar gaelcholáiste. Because tá se bhaid níos éasca tá gréasán againn go phríomhidí agus is gréasán gaeltachta leistiidir gréasán sin ó cíndíobh a bhí na takeúla chéile. Mar mátá tú leathan tá se bhaid níos dúshlánaí. Bhaid níos dúshlánaí. So ceapam ó thaobh cén fáil rud dhéanamh mar go bhfuil an rud sin tábhachtach. Feicim go bhfuil éifeacht leis an obair atá dionta, tá dul chun cín, tá rudí áirithe níos fearr ná mar a bhíoch, agus tá rudí eile beidir nach bhfuil níthe léig mar bhfuil den éigen na cléile. Agus go bhfuil tá an déanra atá san airnal lá bhaige ag méadú go láidir. Agus méadú sé tilinn ar bheith cóiríocht agus tá cóiríocht treis feabhsú chuid mhór le chuige sé go blianta is scoilní. Nuair a bheith cóiríocht ceart agus dréasán ceart roinne ceart iarbhunscoileanna ag daoine in snabailte beidh sé níos láidir a fós. Tá cuid mhór scoláirí inis ag fáileideachas trí bhean na gaeilge le heis mar a bhí tro go blian óchan. Harning tú an ísé cean bhfuil mhailú tugaí ar fás na mónscoilní lán gaeilge cinnteach tá deirtear go an daon ar fás ag leibh na hirbhunscoilna bhfuil ceir faoi na buanúscoilní bhfuil tuile buanúscoilní de dhéanú. Tá a ní dóilm hí bora mór timpeall in tríd na néachchudaí ag sa steach tús na náisiís. Agus an sin beidir ó 2015 nó mar sin le bhí mhailú agus ar nuí tá géirchéim airgid agus an sin COVID agus seo go siúd tar éis tiisle a bhaint ar bhealach as an méid a bhí atardú. Tá bunaíú an scoil bhfuil mu a caiint faoin seo go príomhga Coláiste Coiribe bunaíú sin le Déantar. Ní le chead scoil bhunú le Déantar inis, mar bhfuil go bunú sa chuidhá go rang omláin a go, ní bhfuil tú cead even an rud a oscailte agus aitheanta sealadh go bheith go. So tá sé tharbh dúshláinach go phobal tá an táirseach a chaise go chricinnt inis a bhaid níos airde ná mar a bhíoch rud a dhéanana níos deacrachtaí. Agus fiúin ar chricinnt siad an táirseach an rud atá ar thairiscint go minic ná aonad. Agus ní léanrach ní cheart le héanad. Ach tá scoil neamh splach go bhaid níos fearr agus má tú aonad ní bhuaitú an rud eile. Agus má dheoltaíonn tú gon rud atá thairiscint ní léon cinnte chuí tú bháileteach an irid. So tá ceapan go bhfuil sé dúshláinach go phobal. Ach tá an déanra ann tá rud a teacht beidir bí mixmíanamh go stratéiseach agus go fáid tearma chuanta. Tá glún nua daoine inis i bhfeil agus a bheith i bhfeil tá sé ag íos go bhfuil de cosú a fáil cuairí banistíochta a chuair trí gaelbhunscoil agus gaelcholáiste. Tá just ó hebh déanra tá chuid go na daoine sin inis ag íos go bhfuil na cearachtaí ag dolisteach na posta na síntreacha. So má hain tú siar scór blianta, beag na gach duine sa chóras ag leibhéil principal officer nó Harris. Is fear anmh go dtí trasna ar dhuinedíobh sin léon rinstát a chua go dtí gaelcholáiste. Fear anmh. Ní dearthainn go bin an scéal inis sa lá tá jobhán, agus bhí ceann déimlíonna beidh sin níos fearr fós. So beidh daoine i ngach rinstát sláinte idirchas ag scacáit eile
go méid taithí an chóiriise go, ólas an chóiriise go, good gasar hain ag freistal ar chuid éigean de na scoilní searfud na tíre. So ceapan go gabhróid sin go mór.